Nyob zoo sawv daws na. Hnub no ces yuav rov qab los tham txog qhov uas daim ntawv sib yuav na, kuj xab khuam xab xom nyob rau xav khoom no tsis yog dig. Vim hais tias nws muaj ntau pas des yom, hais txog qhov uas yam no tsis muaj daim ntawv sib yuav thiab ho muaj thiab, ib qho pab ti bat raws lab biab kod mais ho ib qho pab ti bat raws li uas hib khoom pas phe nis yom. Ces nej mloog kom zoo thiab nej nkag siab kom meej meej. Kuv cov lus no ces kuv yuav muab nyaij la iaj rau nej hais no. Hais txog uas kev yuav siv los ntawm hais tias daim thab biam xom lov los yog daim npaj yeeb yus teej nas na thiab uas koj ho tsis tau ua, es koj muaj uas yam no koj teej nas raws li hib khoom pas phe nis yom, luag tias nws muaj mej koob thej com, phij laj niam nkauj ntsuab, muaj niam txiv ob tog, muaj txwj muaj laus, lawv ua tus ham hmub, luag tias qaib los ntshav ntsej, npua los ntshav ntswg, koj tau mus pe lub ntuj lub teb, pe niam pe txiv, pe neej pe tsav. Dhau ntawd ho muaj kam cav taab npab no lawv ua tus yeeb ywm, muaj npaws xub khom, npaws yeeb ywm kam teej nas rau koj. Noj caaj ntawd tseem muaj npaws nyoj nyaib phoo la mws khab tib rau koj thiab. Qhov no yog qhov thib ob. Qhov thib peb dhau ntawd lawm yuav tsum muaj daim npaws thab biam teej nas no yom, daim thab biam teej nas. Yav tag los mas nyob rau hoob kas phais naws, tab sis tam sim no lawv muab ua mus rau kab xoom pos kos xom ces nyob rau koom pas kas moos, pha neej xab ma nus qhuas lawv ua tus hab phij xob na. Ces kuv tham rau nej os, vim li cas kuv ho los tawm hais li ntawd rau cov kws lij choj? Vim hais tias cov kws lij choj lawv hais li ntawd ces nws kuj raug, tab sis mas nws xaab pab kod kas nyob thoj nyob rau xav khoom na. Nej nkag siab li no, vim peb cov niam txiv pej xeem nyob rau toj roob hauv hav no luag tseem ruam ruam, luag qhaub tsis theem txog lab biab kod mais, luag qhaub tsis tau theem txog qhov ntawd. Ho peb cov nyob rau phab xuas thib kiau khoob, khab neem kas thib kiau khoob uas hab phij xob cov kod mais no los peb tsis muaj thwm hom, tsis muaj ngab pas mas yuav loos cav taab phuam phe, cav taab pab ti bat nyob rau khab hav tham thoob thim kom thuaj thwm kom niam txiv pej xeem no luag hab hub khauj cai nrog yus no yom. Noj caaj ntawd kom nej nkag siab hais tias tsab kod mais khob qhuas los yog qhov lawv kam nod tias muaj thab biam xom lov no yog tawm xyoo 2008 los na, xawb 2008 los, tab sis hoob kas phais naws no los xaab taab xyoo 2012 na, kom nej nkag siab li no. Ces twb los txog rau 2014 no mam li pom lawv cov thab biam xom lov, thab biam teej nas no tawm tuaj thiab mam li pom cov thab biam nyab hab los mus rau naj xwj kas kawj, cov ntawd yog cov tawm tuaj ua ke. Vim li cas ho tias qeeb npaum no? Vim li cas? Vim yog sawv daws tsis muaj ngab pas mas, tsis xam maj pham khaj nyaim thuaj theem rau niam txiv pej xeem nyob rau thoob plaws lub teb chaws no sawv daws hab hub. Yog li ntawd thiaj li tseem siv hib khoom pas phe nis khuab khu los mus nrog rau lab biab kod mais, kom sawv daws khauj cai thiab nkag siab li no. Tsis yog tias kuv hais no es kuv nim yuav tsis paub lab biab kod mais, es kuv nim yuav tsis nkag siab. Kuv no yog ib tug nkag siab kawg, tab sis kuv tawm los mus hais no kuv xav kab kab taab kas pab kod kas nyob thoj nyob rau phais naws xav khoom, nyob rau hauv peb cov Hmoob sim neej no, kom peb khauj cai tias txhob ua dog dig, txhob lam mus mloog tej kham neb nam khom ntsib me ntsis ntawd yuav xaab pab kod kas nyob thoj thiab muab plaub muag ntug nyob rau peb cov Hmoob. Kuv thiaj li hais meej no rau sawv daws na, ces kuv tham no rau nej sawv daws. Peb cov pha naj ngas no dua xab phob kuv kiag kuv twb tsis tau ua na, thab biam teej nas na, vim qhov kuv yuav txij yuav nkawm no kuv yuav puag thaum xyoo 2004, 2003, 2004 lawm. Ho tsab kod mais thab biam xom lov no nws tawm 2008, nws tsis muaj phom nyob lam rau kuv. Tab sis no kuv mus cov los yeej tau na, kuv tham rau nej tias yeej tau. Ces kuv tham meej li no rau nej hais tias tam sim no pab ti bat kham tab xim los yog nej sib hoob foob nyob rau xam, lawv tseem siv ob qho lab bob na. Ib, muaj daim thab biam xom lov ntawd, qhov yeeb ywm thib ib na. Qhov thib ob, luag tias thwj toob tam hib khoom pas phe nis, koj muaj nyob xab ma nus qhuas lawv yeej lab bub cov ceeb hais tias xaiv phuam pham khob qhuas, tus no yog txiv, tus no yog niam, tus no yog tub, tus no yog nyab, muaj caub phaj mloom tas xoom npeeb xoom phais hab hub, muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, muaj mej koob, luag tias tshaj phaj, luag tias txiv mej koob thej com, niam nkauj ntsuab, luag ob tog xam khoom mas lub zej zos hab hub. Qhov no luag yeej tseem ua, luag yeej tseem hab hub tias nej yog niam txiv tau na, mas tsis txhob lam mus saib ib oos pas koj twg los cav taab pab ti bat nyob rau nej lub neej tsam ib ntsis nej raug plaub raug ntug. Kuv yab khwm laj iab li no rau nej os. Dhau ntawd los mus txog hais txog daim thab biam yeeb ywm teej nas ntawd, los mus txog rau 2014 nce los mus txog 2020 tawm no, mam li pom lawv lab doos peb cov pha naj ngas na khov khej thua pas thej, los yog hais tias nyob rau npas nam mws no lawv mam li kom sawv daws mus cov thab biam teej nas nyob rau hoob kas phais naws. Tsis ntev no ho muab hoob kas phais naws nyuj, ces tam sim no nce rau kab xoom poob kas khoom xab ngob ces nyob rau koom pas kas poob kas xov mws. Ces txij li ob phav nees nkaum rau no mus ces tham meej thiab hais ncaj qha rau tej me tub me nyuam tej niam tej txiv peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob tau yav toj siab toj roob hauv hav hais tias zaum no nej yuav txej yuav nkawm, yuav nyab ua ntej nej yuav muab nej tus nyab los nkag nyob rau qhov xab mab nus qhua ntawd ces nej twb yuav ua npaws yeeb yws kas yooj nyaij thiab tej npaws yeeb yws kas xu khom npaws tees nkas nyob rau khab npab ces nej twb yuav pab koj tej ej kas xas ntawd pem khab tom coj los txog ces nej twb yuav los tau, nej yuav tau cod thab bias xom lod ntawd na, cod thab bias tees nkas ntawd ces txij no mus ces ăt ta nus mab rau nej li lawm. Yog leej twg tsis ua li no ces lawv yeej tsis muab coj los nce xab mab nus qhua li lawm na. Ces kuv tham meej rau nej tias txij 2026 no mus ces tau ua thwj toob ho txij li thaum uas txij li ntawd nqes los no los tam sim no leej twg tsis tau muaj los mus cod yeej yuav tsum yog ib qho zoo tshaj plaws. Phwj li cas phwj poob xib phom pov nyoj ntawm ob tog yog es kom nws tsis muaj cov neeg phem lim hiam los yog tus neeg lim hiam no nws xuaim xaib xoo vas khoom koj mam no coj los ham phom pov nyoj no ntawm peb cov niam txiv pej xeem sawv daws. Ces kuv thiaj tham meej no rau nej sawv daws. Ib txhia pheej xav tias tsam kuv los tham no ntshe kuv tsis paub koj mam kuv lam los tham los qw, tab sis qhov tseem ceeb kuv paub na. Kuv yeej paub kuv yeej nkag siab kawg, tab sis ib qho koj hais mus lawm nws muaj phom kab thab, muaj pab koj kas nyob thov kawj khwj nyob rau xeem khoom no tsis tau txog caij hais yus kuj yuav tsum tsis hais. Tej no nws yog khab niam kas thim kiam khoob luag yuav tsum tau loo cab tab phuaj phe cab tab pab li bab xwm xwm no txiv pej xeem. Tej thab bias xom lod no nab thib tiag yuav tsum yog kas cab tab no sawv daws ua tus khab niam kas thim kiam khoob lawv copy lawv phim lawv pin tawm los no, yuav tsum nkag kom theem hav tham thoob thim luag yuav coj mus ua, coj mus leej twg lub khoj khua twg nkawm niam txiv txij nkawm twg tsis muaj los mus cod thab bias kom lawv them qha xib pwm yeej txiag rau nej kom thwj toob lawv koj mam, tab sis peb tsis muaj ngab pab mas, peb tsis cab tab pab li bab tsis tau thuam theem, peb tsis yog phuaj phe me ntsis nyob rau hauv npas ntas khab niam kas loj loj los mus rau cov khab phij xob no xwb ces thiaj li qeeb ces pej xeem nyob toj roob hauv hav no luag tseem tsis tau paub txog ces koj muab coj los mus hais li no ces nws xab phom kab thab thiab xab pab koj kas nyob thov rau niam txiv pej xeem sawv daws. Ces kuv thiaj los tham li no rau nej sawv daws. Qhov thib ob na, kom nej nco ntsoov hais tias peb ua neej nyob, peb yog tub txawj tub ntse lawm los peb ua tshoob ua kos peb tseem yuav mej koob thej com phij laj, los tias tub tshaj phaj ce cawv nkauj ntsuab, yuav txwj yuav laus luag tuaj nrog yus hab hub na. Hib khoom pab phe nis qhov zoo nkauj no peb tsis tau tso pov tseg, peb tseem siv tseem muaj neej muaj tsav, yus muaj tub yuav yuav nyab muaj ntxhais yuav qua, tsis yog tias koj siv koj mam dab diaum xwb yuav siv tau siv tsis tau na. Yuav tsum siv hib khoom pab phe nis coj los ua ke thiab peb thiaj noj tau nyob tau ua ke thiaj yuav tsis muaj npab koj kas nyob thov. Ces hais ncaj qha rau nej hais tias txawm lawv tsis muaj thab bias xom lod los yog lawv muaj npe nyob hauv xab mab nus qhua, laj bub cov ceeb xais pov phan khoj khua hais tias tus no yog niam, tus no yog txiv, tus no yog tub, tus no yog nyab, luag ua tshoob ua kos luag them nyiaj muaj phab nyas laj tham hab hub, nej txhob lam thab mus deev, nej txhob lam mus ua tes qaij tes ntxees, nej yuav raug txim. Nej txhob mus xav hais tias ib yam no lawv tsis muaj thab bias xom lod na, nej ua li cas los tau na. Kuv hais meej rau nej tias ua tsis tau li ntawd. Kuv hais li no rau nej sawv daws, rau peb ib tsoom txiv tsa thiab tsoom Hmoob sawv daws. Daim thab bias xom lod no ces yeej yuav tsum tau mus cod, tab sis mas suav txij li 2026 no mus ces tej me tub me nyuam, tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv twg nej sib yuav los nej yuav tau ua, ua tsis ua los yeej ua ăt ta nus mab mus rau nws tua, rau qhov tias peb ham xu lab vej koj mam lawm na. Ces kuv qhia kom nej nco qab ntsoov meej hais tias nyob rau ntawm thav koj mam los yog hais txog hauj lwm, hais txog qhov uas kas tees doos no ces thiab uas lawv mus sib kais qhia nyob rau hauv xas no ces nws muaj ob qho xws li tias ib ces thwj toob raws li koj mam no ces yog nej muaj daim thab bias tees nkas, ib ces thwj toob raws hib khoom pab phe nis ces nej muaj nyob xab mab nus qhua, muaj daim npaws yeeb yws tees nkas nyob khab npab, muaj caub phab loos tas ob tog, muaj mej koob thej com lawv ua tus hab hub yeeb yws, ces qhov no siv tau ib yam nkaus nyob rau xas tam sim no mus. Tab sis 2026 no mus ces nej yuav tsum tau muaj qhov phij xob, yuav tsum tau cod npaws thab bias tees nkas ntawd na, ces kom nej mloog kom tseeb thiab kom meej qhov no coj mus ua kev xav. Ib txhia pheej tsis nkag siab, ib txhia pheej tias tsem kuv tawm los hais ntshe kuv tsis khauj cai txog lab vej koj mam, kuv tsis nkag siab, kuv nkag siab kawg. Ces hnub no kuv thiaj phua lub ntsiab meej meej rau nej, kom nej nkag siab li no es kom kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lub teb chaws Nplog no thoob plaws kom sawv daws khauj cai hais tias vim li cas peb tsav tab lab pab ti bab koj mam no nws tseem muaj qhov tias tau thiab tsis tau, vim yog nws xam hej yog nws zoo li no ces tham li no rau nej sawv daws na, kom leej twg tsis nkag siab kuj hu xov tooj nrog kuv tham, cov tub kev cai lij choj, cov naj koj mam los yeej meem tso cai nej hu tuaj nrog kuv mam li nrog nej sib tham.